أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zikrinde ben Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh hakkında beyan ediyordum. Onun hakkında birçok rivayet vardır. Hem kendisinin hem de diğerlerin. Bazılarını ben beyan edemedim. Şimdi beyan edeceğim. Hazreti Abdullah bin Mesud hakkında büyük eshablar diyorlardı ki Abdullah bin Mesud Yüce Allah ile yakınlık ve alaka bakımından olağanüstü bir makama sahiptir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı eshabların örneklerini ileri sürüyorlardı ve bunlara göre amel edin diyorlardı. Onlar arasında Hazreti Ebu Bakır, Hazreti Ömer dışında Hazreti Abdullah bin Mesud'un ismi dahi vardı. Olağanüstü bir şekilde Resulullah beyan ediyordu. Bunlara örnek alın diye. Hazreti Resulullah diyordu ki Abdullah bin Mesud'un yolunu kuvvetli bir şekilde yakalayın. Sonra bir rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in özel olarak güveniyordu kendisine. Ve Abdullah bin Mesud dahi olağanüstü bir sevgisi vardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zatına karşı. Bununla ilgili bazı olaylardan bahsettiydim. Bazı diğer olaylar da vardır. Bazen birbirine benzer hadiseler var fakat değişik açılardan beyan edilmiştir. Hazreti Abdullah bin Mesud hakkında yazılıdır. İç bakımından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinde Hazreti İbn Mesud, Abdullah bin Mesud'un takva sahibi, Allah'tan korkan bir insan haline getirmişti onu. Allah-u Teala ibadeti o kadar seviyordu ki farz namazlar ve teheccüd dışında çaşt namazı yani güneş doğduktan sonraki namazına çok dikkat ederdi. Aynı şekilde her pazartesi ve çarşamba günü nafile oruç tutardı. Sonra yine de hissi üstündü. Biz az oruç tutuyoruz. Hazreti Abdullah bin Mesud diyordu ki bundan daha fazla biz oruç şu bakımdan tutamıyoruz ki teheccüdü eda etmek için bedende zaaf hissediyoruz. Teheccüd çok uzun ve olağanüstü bir şekildeydi. Gerçekten hakkını eda ederek nafile ve teheccüd eda edilirse insan zaaf hisseder bedeninde. Onun için buyuruyordu ki namazı oruçtan daha üstün tutarak ben nispeten az oruç tutuyorum. Bir seferinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kısa bir konuşmadan sonra Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'a dedi ki şimdi siz insanlara vaaz et. Vaaz için Hazreti Ebu Bakir'e söyledi. Hazreti Ebu Bakir
kısa bir vaazda bulundu. Ondan sonra Hazreti Ömer'e dedi ki o Hazreti Ebu Bakır'dan dahi daha kısa vaaz verdi. Sonra başka birisine söyledi. O da çok uzun konuşmaya girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, ona dedi ki otur. Yahut sessiz kal, sus. Sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Mesud'a de ki sen konuş. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Allah-u Teala'yı hamd etti. Hamd-u senadan sonra dedi ki ey insanlar, Allah bizim Rabbimizdir. Kur'an bizim rehberimizdir. Beytullah bizim kıblemizdir. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimizdir. Başka bir rivayet vardır, dedi ki biz Allah-u Teala'nın Rab oluşuna, İslam'ın din oluşuna razıyız. Ve sizin için Allah-u Teala'nın sevdiğini ben sizin için aynısını seviyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki İbn Mesud doğru söyledi. Ve ben dahi kendi ümmetim için İbn Mesud'un sevdiğini seviyorum. Kendi ümmetim için. Hazreti Ali radıyallahu anh Kufe'ye gittiği zaman kendi meclisinde Hazreti Abdullah bin Mesud'un zikri vardı. Orada kaldıydı daha önce. İnsanlar kendisini methederek dediler ki ey Emir-el Muminin, biz Hazreti Abdullah bin Mesud'dan daha yüce ahlaka sahip olan ve daha kolay bir şekilde İslamiyet'i öğreten ve en güzel sohbet ve meclis sahibi olan ve Allah'tan korkan başka birisini görmedik. Hazreti Ali radıyallahu anh sınamak için onların hepsine dedi ki ben size Allah-u Teala'ya yemin ettirerek soruyorum ki doğrusunu söyleyin. Abdullah bin Mesud hakkında bu şehadet içtenlikle mi veriyorsunuz? Hepsi dediler ki evet. Bunun üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh dedi ki ey Allah, sen şahit ol. Ben dahi ya Rabbi Abdullah bin Mesud hakkında aynı fikire sahibim. Bu insanların fikri hatta daha fazla bir güzel bir fikire sahibim ben Hazreti Abdullah bin Mesud hakkında. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh kendi din kardeşi Hazreti Zübeyir bin Al-Avam ile birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan ettiği kardeşlik muakkatın hakkını dahi verdiği, tam olarak ona güvenerek vasiyet etti. Benim bütün mal işlerimin gözetlemesi ve bütün işler benim arkada kalan mallarımı Hazreti Zübeyir bin Al-Avam, ondan sonra Abdullah bin Zübeyir onu gözetleyecekler ve aile meselelerinde onların kararları kesin olacak ve yürürlüğe konacak. Abu Vail'de rivayet vardır. Hazreti Abdullah bin Mesud adamın birisinin ayağını elbisesini daha aşağı gördü ve yükselt dedi. O da dedi ki siz dahi yükseltiniz. Dedi ki ben zayıf birisiyim. Hazreti Ömer bundan haber aldı ve o adama Hazreti İbn Mesud'un böyle konuşması ve böyle cevap vermesi konusunda ona ceza verdi. Bu dahi olabilir. O adam da kibir olabilir. Ve kibirden dolayı o günlerde uzun elbise giyme alışkanlığı vardı. Kendisine belki nasihat etmiş olabilir. O da hiç bakmadan bu ne kadar acizdir ve Allah-u Teala'nın buyruğuna ne kadar amel eden birisidir ve nasıl Allah korkusu vardır, buna bakmadan cevap vermiş olabilir. Ve Hazreti Ömer öğrendi ve ona ceza verdi. Hazreti Abdullah bin Mesud'un Resulullah'a itaati konusunda ikinci halife Hazreti Müslim radıyallahu anh bir yerde beyan ediyor. Şöyle diyor, hadislerde bir olay vardır. Bundan anlaşılıyor ki Hazreti Abdullah bin Mesud'da ne kadar itaat ruhu vardı. Zahirde bu öyle bir şeydir ki onu dinleyerek, duyarak birisi diyebilir ki ne bu ahmaklıktır. Fakat
söylediğim gibi ikinci halife radıyallahu anh diyor, onun ilerlemesinin sırrı bundaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dilinden bir buyruk dinlerse hemen ona göre amel etmeye amade olurdu. Hadislerde vardır. Hazreti Abdullah bin Mesud bir seferinde, ikinci halife radıyallahu anh beyan ediyor, bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisine doğru geliyordu. Daha sokaktayken kendi kulağına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sesi geldi ki yere oturun, yere çökün. Belki insanlar fazla olacak ve insanlar kenarlarda bulunuyor olacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara buyurdu ki yere oturun. Camide Hazreti Abdullah bin Mesud daha meclise ulaşmamıştı. Sokaktan geçiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sesini duyunca hemen orada oturdu. Ve oturarak nasıl çocuklar yürüyorlarsa sürünerek mescide ulaştı. Adamın birisi bu sırrı bilmiyordu. İtaat ve insanların, milletleri nasıl itaat ruhu onları başarıya ulaştırıyor. Hazreti İbni Mesud'un böyle yürüdüğünü görünce itiraz etti ve dedi ki bu ne ahmaklıktır. Ona ahmaklık olarak görüyordu. Bilmiyordu ki asıl kavimlerin ilerlemesi için itaat asıldır. Onu bilmiyordu. Kısacası dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in anlamı şuydu ki camide kenarda bulunan ayakta olanlar yere otursun, fakat siz burada sokakta oturdunuz ve sürükleyerek camiye geldiniz. Siz camiye ulaşınca yere oturmalıydınız. Sokakta oturmanın anlamı ne? Hazreti Abdullah bin Mesud cevap verdi. Evet, olabilirdi. Fakat eğer camiye ulaşmadan önce ben ölseydim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğu benim amelime girmezdi. Ve en az öyle bir tek bir söz olsaydı ki ben amel etmemiş olurdum. İşte o kadar zevkleri vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dilinden çıkmış olan herhangi bir söz olmasın ki biz ona göre amel etmeyelim. Dedi ki ben söz dinledim ve eğer ben bu arada ölseydim o zaman benim amel defterime ben korkuyordum yazılmasın ki bu öyle bir şey vardı son olarak ki sen ona göre amel etmedin. Halbuki sen o sesi duydun. Kısacası dedi ki ben uygun görmedim ki ben yürüyerek gideyim ve sonra camiye gelerek oturayım. Ben düşündüm ya hayata ne güvence vardır, ne güven vardır. Ben belki camiye ulaşmayayım. Onun için hemen yere oturmalıyım ki amel etmiş olayım Resulullah'ın sözüne. O kadar ince bir şekilde Resulullah'ın emirlerine göre, buyruklarına göre amel ediyorlardı. Hazreti Müslim radıyallahu anh daha fazla diyor ki Abdullah bin Mesud'un bir olayı daha vardır. Hazreti Osman radıyallahu anh kendi hilafet zamanında bir seferinde hac günlerinde Mekke-i Mükerreme'de 4 rekat namaz kıldı. Hacca gittiydi. Kıyam az idi. 4 rekat namaz kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hacca gittiği zaman kendisi orada 2 rekat namaz kıldıydı. Çünkü misafir 2 rekat namaz kılmalı. Öyle buyruk var. Sonra Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh kendi hilafet zamanında oraya teşrif buyurdu. Kendisi dahi 2 rekat namaz kıldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh hac için gitti. O da 2 rekat orada namaz kıldı. Yani namazı kesir etmek buyruğu vardır. Fakat Hazreti Osman radıyallahu anh 4 rekat namaz kıldırdı. Bunun üzerine insanlarda bir gürültü koptu. Gürültü ettiler ve dediler ki Hazreti Osman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini değiştirmiştir. Bazı kimseler Hazreti Osman'ın yanına gittiler ve sordular.
siz neden 4 rekat namaz kıldırdınız? Hazreti Osman radıyallahu anh dedi ki asıl şudur ki ben bir ictihad yaptım. O da şu ki şimdi uzaktaki insanlar Müslüman oldular. Birçok kimse hacı için dahi geliyorlar uzak yerlerden ve onların çoğu İslami meseleleri fazla bilmiyorlar. Eskilerin bildikleri gibi. Şimdi onlar yalnız bizim fiiliyatımıza bakacaklar. Biz ne yapıyoruz ona bakıyorlar. Ve bizim herhangi bir şekilde iş yaptığımızı görünce kendileri de aynı şekilde yapmaya başlıyorlar. Diyorlar ki İslamiyet'in emri budur. Bunlar Medine'ye çok az geliyorlar ve orada kalarak bizim namazı görme fırsatları ellerine geçmiyor. Onun için ben düşündüm. Şimdi hac zamanında eğer benim 2 rekat namaz kıldırdığımı görürlerse, kesir yaptığımı görürlerse, kendi vatanına döndükleri zaman diyecekler ki biz halifenin 2 rekat kıldırdığını gördük. Onun için İslamiyet'in asıl emri budur diyecekler. 2 rekat namaz kılınsın. Ve insanlar kendi bölgelerine giderek diyecekler ve insanlar vakıf olmayacaklar ki 2 rekat yolculuk yüzünden kılınmıştır. Onun için İslamiyet'e ihtilaf söz konusu olacak. Ve insanlar sendeleyecekler. Hazreti Osman radıyallahu anh böyle bir ictihadda bulundu. Hazreti Osman dedi ki ben uygun gördüm. 4 rekat namaz kıldırayım. Fakat namazın 4 rekatı ki onu unutmasınlar. Kaldı ki benim için 4 rekat namaz kılmak nasıl caiz oldu? Onun cevabı şudur ki ben onun da cevabını verdi. Ben niye caiz görüyorum 4 tane benim için 4 rekat namaz kılmak niye caizdir? Cevabı verdi ki ben burada evlendim. Evlenmiş bulunuyorum. Mekke'de ben evlendim. Ve zevcenin vatanı dahi insanın kendi vatanı oluyor. Onun için ben zannediyorum ki bütün zevcesinin bütün ailesi Mekke'deydi. Kayınlar oradaydı. Onun için dedi ki ben misafir değilim. Ve tam olarak namaz kılmam lazım. Delil ileri sürdü. İçtihad yaptı. Kısacası Hazreti Osman radıyallahu anh 4 rekat namaz kıldırmanın sebebini beyan etti. Ve sebebi şöyle beyan etti ki dıştaki insanlar aldanmasınlar. Onlar İslamiyet'in gerçek talimatını anlamak konusunda sendelemesinler. Onun bu sözü dahi çok latif idi. Çok derin bir söz idi. Sahabeler bunu dinlediler zaman insanların çoğu anladılar ve bazı anlamayanlar sessiz kaldılar. Fakat diğerler fitne uyandıranlar gürültü yaptılar. Ve demeye başladılar ki Hazreti Osman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine aykırı amel yapmıştır. İşte onlardan bazı kimseler gürültü yapanlar vardı, fitne uyandıranlar. Bazı kimseler Hazreti Abdullah bin Mesud'un yanına gittiler ve dediler ki siz gördünüz mü bugün ne oldu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl davranıyordu? Ve Hazreti Osman bugün nasıl davrandı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac günlerinde Abdullah bin Mesud'a dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac günlerinde Mekke'ye gelerek yalnız 2 rekat namaz kıldırıyordu. Fakat Hazreti Osman 4 rekat namaz kıldırmıştır. Hazreti Abdullah bin Mesud bunu dinleyerek dedi ki bakınız bizim görevimiz bu değil ki biz fitneyi yaratalım. Çünkü halife belli bir hikmete tabi olarak böyle bir iş yapacak. Bir hikmet olacak ki biz onu anlayamadık. Onun için siz fitne uyandırmayınız. Hazreti Abdullah bin Mesud dedi ki ben dahi onun arkasında 4 rekat kıldım. Namaz kılanlardan ben de birisiydim. Ben de 4 rekat kıldım. Fakat namazdan sonra ben Yüce Rabbime dua ettim. Ya Rabbi bu 4 rekat arasında benim 2 rekatımı kabul et ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte biz onları kılıyorduk. Ve 2 rekatı benim namazımı olarak kabul etme. Hazreti Müslim radıyallahu anh diyor ki ne aşk rengidir ki Abdullah bin Mesud da vardı. 4 rekat kıldı. Fakat sevabı dahi benimsemedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in
2 rekattan daha fazla olsun ve dua etti ki ya Rabbi 2 rekatı kabul buyur. 4 tane kabul buyurma. İktidada bulunanlar da halifenin arkasında 4 rekat kıldılar ve itaat ettiler. Namazın sevabı var fakat Hazreti Abdullah bin Mesud'un kendi düşüncesi vardı. Dedi ki ben itaat ettim. Yalnız dua ettim Allah-u Teala'ya. Ben istemiyorum ki daha fazla sevap kazanayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim için ne kadar namaz kılarak bizim için bir örnek bırakmıştır. Ve onu biz Resulullah zamanında ne kadar hak vardı. Ya, onun için dua ettim ki ya Rabbi 2 rekatın sevabını bana ver ve hilafetin ne kadar itaatinin ne kadar önemi vardı. Bilmiyorduk ki Osman niye 4 rekat namaz kıldırdı. Halbuki öyle bir sebeptir ki birçok insan doğru olduğunu beyan ediyorlar. Karısının yanına gidiyorlar ki ve orada yolculuk demiyorlar. Oğlunun yanına gittikleri zaman, evine gittikleri zaman, anne babanın gittikleri zaman onu yolculuk kabul etmiyorlar. Onun için bu mesele doğruydu. Sonra Hazreti Osman'ın bu dikkati ki dıştaki insanlar aldanmasınlar ve İslam'da bir rahne engel oluşmasın. Onun en büyük takvasının bir deliliydi. Hazreti Osman'ın dahi büyük bir takva sahibiydi ki insanlar sendelemesinler. Fakat Hazreti Abdullah bin Mesud o ana kadar bu hikmeti bilmiyordu. Sebep neydi? Hazreti Osman niye 4 rekat kıldı? Fakat demedi ki namaz bırakmış olsun. Namazı dahi kıldı ve hilafetine itaat etti ve daha sonra Yüce Allah'a arz etti. Ya Rabbi benim 2 rekatım kabul olsun, 4 kabul edilmesin. Bu ne kadar itaat ruhudur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e uygun olarak amel etme ruhudur ki kendisinde vardı. Bu sebep idi ki eshablar çok tahsil görmemiş kimseler idi. Deniliyor ki yalnız 7 kişi tahsil sahibiydi Mekke'de. Fakat bütün dünyaya üstün geldiler. İşte bu itaat idi ki bununla onlar bu makama ulaştılar ve zafere ulaştılar. Bu noktayı dahi daima hatırımızda tutmamız lazım. Hazreti Abdullah bin Mesud'un bu amelinden halifenin itaati dahi belli oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkının yüce mertebesi dahi belli oldu. Onun için Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değişik zamanlarda Hazreti Abdullah bin Mesud'un yolunu methetmiştir. Ve asıl yol budur. Fitneden uzak durmanın. Bu örnektir. Her Ahmedi için bir rehber olmalı. Bir seferinde Hazreti Ömer geceleyin bir kafile ile görüştü. Karanlık yüzünden kafile ehlini görmek mümkün değildi. O kafilede Hazreti Abdullah bin Mesud dahi vardı. Hazreti Ömer adamın birisini gönderdi. Kafile sahibine sorsun nereden geldiler? Onun sorması üzerine Hazreti Abdullah bin Mesud cevap verdi. Faccul Amik yani uzak bir yoldan geldik. Nereye gidiyorsunuz diye sorulduğu zaman cevap verdi. Betul Atik yani Kabe'ye gidiyoruz. Hazreti Ömer sordu. Bunlar arasında bir bilgi sahibi birisi var mı? Adamın birisine emretti. Onlara seslen ve sor ki Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayeti hangisidir? Hazreti Abdullah bin Mesud o kafiledeydi. Adama cevap verdi. Hazreti Ömer'in bu sorulması üzerine hangi ayet en yücedir? La ilahe illahu vel hayyul kayyum la ta'khuzu sinetun ve la nevm. Ayetul Kursi. Sonra sordu. Kur'an-ı Kerim'in en kuvvetli ayeti hangisidir? Hazreti Abdullah bin cevap verdiği rivayet vardır. İnnallâh yâmuru bil adle vel ihsâne ve itâe zil kurba. Hazreti Ömer o adama dedi ki sor Kur'an-ı Kerim'in en cami ayeti hangisidir?
Hazreti Abdullah bin Mesud dedi ki فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Sonra sordu. Kur'an-ı Kerim'in en korkunç ayeti hangisidir? Bunun üzerine Hazreti Abdullah bin Mesud cevap verdi. Bu ayet beyan etti. لَيْسَ بِأَمَانِيَّكُمْ وَلَا أَمَانِيَّ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ وَلَا يَجِدْ لَهُم مِّن دُونِ اللّٰهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh dedi ki buna sor. Kur'an-ı Kerim'in en ümit verici ayet hangisidir? Abdullah bin Mesud radıyallahu anh dedi ki Kul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillahi innallaha yaghfiru zunuba cemiya innehu huvel gafurur rahim. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki bütün bunları dinledikten sonra onlara sor. Sizin aranızda Abdullah bin Mesud dayı var mı? Kafile insanları dediler ki evet Allah adına yemin ediyoruz ki o aramızdadır. Hazreti Ömer'in kendisi hakkında da diyordu ki kendisi fıkıh bilgiyle doludur ve bütün bu cevabı dinleyerek bir gün öğrenmiş olacak ki Abdullah bin Mesud ile alimane cevap verebilir ancak. Hazreti Abdullah bin Mesud beyan ediyor. Bedir günü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara sordu. Siz bu esirler hakkında ne diyorsunuz? Hazreti Ebu Bakir arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bunlar sizin kavminiz ve sizin ailenizdendir. Onları affederek onlara karşı yumuşak davranın. Allah-u Teala belki onlara tövbe etmeyi nasip eder. Sonra Hazreti Ömer arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bunlar sizi tekzip ettiler. Yalanladılar ve eziyet verdiler. Onların kellelerini uçurun. Sonra Hazreti Abdullah bin Ravaha fikrini ileri sürdü. Ya Resulallah dedi. Siz bir koru arayınız ve bunları oraya sokarak ateşe veriniz. Resulullah bütün hepsinin fikrini düşündeydi ve karar vermedi ve kendi çadırına girdi. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki insanlar kendi aralarında konuşuyorlardı. Şimdi bakalım kimin fikrine göre amel ediliyor. Belli bir müddet sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çadırından dışarı geldi ve dedi ki Allah-u Teala bazı kimselerin o kadar inceltiyor ki sütten dahi ince oluyor ve bazı kimselerin kalplerini o kadar katılaştırıyor ki taştan dahi daha fazla katı oluyor. Ebu Bakir senin misalin Hazreti Ebu Bakir gibidir. Hazreti İbrahim gibidir. O dediydi ki وَمَنْ تَبِعَنِي فَاِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ أَسَانِي فَاِنَّكَ غَفُورٌ rahim. Her kim bana tabi olursa bendendir. Her kim bana itaat etmezse sen bağışlayansın ve merhamet edensin sık sık. Sonra buyurdu ki Ebu Bakir senin misalin Hazreti İsa gibidir. O buyurduydu İn tuazibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lahum fe inneke antal gafurur rahim. Eğer sen azap edersen senin kullarındır. Eğer onları affedersen sen antal azizul hakim, sen üstünlük sahibisin ve hikmet sahibisin. Hazreti Ömer'e dedi ki senin misalin Hazreti Nuh aleyhisselam gibidir. O dediydi ki Rabbi la tazar alal ardı minel kafirine dayyara. Ya Rabbi kafirlerden hiçbirisini yerde yaşatma. Sonra buyurdu ki Hazreti Ömer'e Hazreti Musa aleyhisselam Hazreti Musa gibidir senin misalin. O dediydi ki Rabbana srif ala amvalihim vaşlud ala kulubihim fela yuminu hatta yaravul azabal alim. Ya Rabbi onların amellerini mahvet. Onlar kalplerine karşı sert davran. Onlar azap görmedikçe iman etmeyecekler. Sonra Resulullah buyurdu ki sizler ihtiyaç sahibisiniz. Onun için esirlerden ya fidye verecek ya da onun kellesi uçurulacak. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh diyor ki ben arz ettim ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bu buyruğa
Sahel bin İslam müstesna kılınsın. Ben ona İslamiyet'i methettiğini gördüm. Bunu dinleyince Resulullah sessiz kaldı. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki o gün kendime gökten taş yağdıracağını korkuyordum. Daha başka bir zaman korkmadım. Resulullah buyurdu, ben onu müstesna bırakıyorum. Hazreti Resulullah'ın sessiz kalması, Resulullah sanki kızmıştır diye düşünüyordu ve korkuyordu ki Allah-u Teala'nın korkusuyla Allah-u Teala'nın cezası korkusundan durumu değişti. Benim başıma taşlar düşmesin diyor. Allah korkusu o kadar fazlaydı. Resulullah'ın sünnetine göre Hazreti İbni Mesud yalnız çarşamba günü vaaz ederdi. O da çok az ve cami olurdu. Ve o kadar tatlı olurdu ki ilgi çekici. Hazreti Abdullah bin Mikdas beyan ediyor. Hazreti Abdullah konuşmasını bitirince biz istiyorduk ki keşke daha fazla beyan etsin. Akşamleyin bu vaizde genellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden yalnız bir hadisini okuyordu. Ve hadis beyan ederken kendi Resulullah aşkı görülmeye değerdi. Kendi öğrencisi Masruk diyor ki bir gün bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisini bize okudu. Bu kelimeler ulaşınca Sametu Resulullah, ben Allah-u Teala'nın Resulünden dinledim. Korkudan kendi bedeni sarsılmaya başladı. Hatta elbisesi dahi belli oluyordu ki sarsıyor. Sonra Allah korkusuyla dedi ki belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu beyan ediyordu yahut ona benzer kelimeler beyan ediyordu. Hadis beyan ederken çok dikkatli davranıyordu. Bu Allah cezasından korkuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Yanlış hadisle beyan edenler için Allah-u Teala onlara ceza verecek buyurmuştur. Ondan bunlar korkuyorlardı. Başka bir rivayetten dahi bu dikkat belli oluyor. Emir bin Memun beyan ediyor. Ben bir seneye kadar Hazreti Abdullah bin Mesud'un yanına gittim geldim. Hadis beyan eder konusunda çok dikkatliydi. Bir seferinde ben gördüm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bunu dedikten sonra kendisinin üzerinde çok bir durumu değişti ve ter dökülme başladı alnından ve dedi ki bu kelimeler yahut ona benzer kelimeler Resulullah beyan ettiydi. Allah korkusunun durumu şöyleydi, diyordu ki ben istiyorum ki öldükten sonra ben kaldırılmayayım ve hesaptan kurtulayım. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu Abdullah beyan ediyor ki bir defa Hazreti Abdullah bin Mesud hastalandı. Korktu. Biz sorduk. Niye o kadar hastalıkta biz görmedik sizi bugünkü gibi? Dedi ki bu birdenbire bu hastalık gelmiştir. Ben şimdi ahiret yolculuğu için kendimi hazır bulmuyorum. Onun için perişanım. Kendi ölümünden bahsederek dedi ki o gün benim için kolay olmayacak. Ben istiyorum ki ölünce kaldırılmayayım. Hazreti İbni Mesud'dan rivayet edilmiştir. Kendisi vasiyet etti. O vasiyete Bismillahirrahmanirrahim dahi vardı. Bugünlerde herkes yazıyor. Özellikle zikir şu bakımdan oldu ki gerçek idrak sahibiydi. Yüce Allah'ın Rahman ve Rahim oluşunun idrakı idi. Onun için Allah-u Teala'nın sıfatlarını beyan ederek Allah-u Teala'nın adıyla beyan etti ki o vasiyette öyle bir şey olmasın. Allah-u Teala ceza versin. Rahman ve Rahim Allah-u Teala ondan korusun. Hazreti Abdullah bin Mesud'un mal durumu Allah-u Teala'nın durumu o kadar iyileşti ki son zamanında burs almaya bıraktı. Bu kolaylık durumunda 90.000
dirhem terekesi vardı. Kefen için dedi ki sade çarşaflardan oluşsun ve 200 dirhemden fazla olmasın. Vefattan sonra Hazreti Osman bin Mezunu ile birlikte ben defnedileyim. Onun mezarına yakın. Daha önce de Hazreti Osman cenazesini kıldırdı ve Cennetul Beki'de defnedildi. Geceleyin defnedildi. Bir rivayet vardır. Hazreti Abdullah bin Mesud'un defininden sonra sabahleyin onun mezarından birisi geçti. Orada su serpmişti birisi. İnsanlar geceleyin dahi üzerine kuvvetlendirmesi için su serpmiş olacaklar. Birisi beyan ediyor. Hazreti Abdullah bin Mesud'un vefatından sonra ben Hazreti Ebu Musa ve Hazreti Ebu Mesud'un yanına gittim. Her ikisinden birisi kardeşine dedi ki İbn Mesud kendisinden sonra bir örnek bırakmış mıdır? Onun gibi başka birisi var mı? Dediler ki biz gittikten sonra belki mümkündür. Böyle birisini biz görmüyoruz şu anda. Aramızda öyle birisi yoktur. Belki daha sonra birisi doğabilir. Hazreti Amin bin Haram beyan ediyor. Ben Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in birçok eshabın meclisinde oturdum. Fakat Abdullah bin Mesud'dan daha fazla dünyadan bir rağbet ve ahireti seven başka birisini görmedim. İkinci sahabiden bahsedeceğim. Onun zikri Hazreti Huzama bin Mazun'dur. Hazreti Huzama bin Mazun Hazreti Osman bin Mazun'un kardeşidir. Hazreti Ömer'in kız kardeşi Hazreti Safiye kendisinin zevcesiydi. Hazreti Huzama bin Mazun'un bir tane daha fazla evliliği vardı. Bir karısı Hind binti Velid idi. Ömer ve Fatma doğdu ondan. Birisi Fatma binti Ebu Sufyan idi. Ayşe adlı kızı ondan doğdu. Hazreti Ümmü Veled'in karnından Hazreti Hafsa ve Safiye binti Hattab'ın Hazreti Ramle doğdu. İslamiyet'in kabulü zamanında 19 yaşındaydı. Güya tam gençlikte İslamiyet'i kabul etti. Ve Medine hicreti zamanında bütün ailesi Mekke'de evlerini bırakarak Medine'ye gittiler. Medine'de Hazreti Abdullah bin Salama Aclani bu aileyi misafir yaptı kendi evinde. Resulullah Mekke'den hicret ederek Medine'ye geldiği zaman Hazreti Hudama ve onun kardeşlerini tam oturmak için bir kıta verdi. Yer kıtası. Bir saha verdi. Hazreti Hudame ilk iman edenlerden birisiydi. Her iki Hicreti Habişe ve Hicreti Medine'ye katıldı. Bedir ve Uhud bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Nasip oldu kendisine. Hazreti Osman bin Mesud vefat ettiği zaman biz kız bıraktı. Kardeşine Hazreti Hudame'ye vasiyet etti. Hazreti Abdullah bin Ömer beyan ediyor onun hakkında. Hazreti Osman bin Mesud ve Hazreti Hudama her ikisi benim dayılarım idi. Ben Hazreti Hudama'nın yanına gittim ve ona rica ettim. Hazreti Osman bin Mesud'un karısını bana verin. Ve kızını bana kesin söz verdi. Biz evlendik. Mughira bin Şabe onun annesinin yanına gitti ve mal bakımından ona verdi ve kızı dahi annesinin fikrinin sahibiydi. Başka birisi istedi. Biz daha evlenmeden nişanlandık. Kızı başka türlü düşünüyordu kız. Bu muamele Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Kudame'yi çağırdı ve sordu. Bu evlilik konusunda. O dedi ki ya Resulallah benim kardeşimin kızıdır. Onun evliliği konusunda ben asla eksik davranmayacağım. Benim kardeşim vefat etti. Onun kızıdır ve onun için en güzel hangisi ben ona göre evlendireceğim. Daha önce ben evet dedim. Daha iyi olduğunu düşünerek dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu yetim kızdır.
Onun evliliği onun isteğine göre olacak. Babası yok. Tamam, sen en iyi yapmış olacaksın fakat kızının düşüncesini sor. Kız ne derse orada evlendirilecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra karar verdi. Ben diyor ki daha önce mesaj gönderdiydi, akrabaydı. Benim yenime onun Mughire ile evlendirin. Annesi ve kız onu seviyordu, onunla evlendiler. Bu kadının hür düşüncesi buydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu beyan etti ve yetime özellikle dikkat edilmesini dedi ki babası yok, aşırı davranmayalım. Onun için kızın düşüncesi mutlaka fikri sorulacak. Hazreti Kudame 36 Hicri senesinde 68 senesinde vefat etti. Allah-u Teala bu dinin bu bilgisini ve itaat ve vefanın örnekleri ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en yüce aşkının en yüce örneklerini bize de nasip etmeyi nasip eylesin, onlara tabi olarak hesaplara ve her çeşit fitneden uzak tutsun bizi. Namazdan sonra ben kayıp cenazeyi kıldıracağım. Gayb cenazeyi. Ahmetul Hafiz Bhatti, Mahmud Bhatti'nin karısı, zevcesi Karachi Sadr Lajna uzun zaman il başkanı kaldı. 93 yaşında vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babasının adı Doktor Gulam Ali idi. Ve babası Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından idi. Babası doktor idi orduda. Değişik şehirlerde kalıyordu. Her nerede kalıyorsa din ortamı yapardı. Eshabların çok güzel bir örneğiydi bu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının orada din çevresi yapardı ve birkaç aylık tebliğ altında birçok kimse cemaate girerlerdi. Sonra orada cemaat kurarak kendi evini cemaati için cemaat merkezi haline getirirdi. Ve böylece birçok cemaat oluşturdu. İstiyordu ki onun ailesi Kadiyan'ın çevresinde kalsın, din çevresinde ki Kadiyan'da tuttu kendi ailesini. Kendi annesi dahi Doktor Hamdullah Fiz'in annesi dahi bütün hayatı boyunca cemaat için vakfetti. 1936 senesinde Kadiyan'ın din çevresinde dini ortamda kaldı. Hamdul Hafiz Bhatti Kadiyan'da lise bitirdikten sonra diniyat dersine girdi. 4. sınıfa kadar bu saadet dahi buldu ki Müslim'in Dersul Kur'an dersine dahi girerdi. Cemaat hizmetini dahi kendisine nasip oldu. Kendi teyzesinin oğlu Mahmud Bhatti ile evlendi. Ve uzun bir olayı vardır. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh yazdı. Ben keşfen gördüydüm. Böyle bir kızın annesi bana mektup göndermiştir kızın eliyle ve birisinin ismini bana yazdı. Belli bir müddet sonra o kız geldi, mektup geldi ve bütün aynı şekilde o şeyler yaşandı. Rüyada gördüğüm gibi Hazreti Müslim Maud onu kabul etti. Bu manzarayı ben keşfen bir müddet önce gördüm ve belli bir müddet sonra aynı şekilde oldu. Nasıl gördüyse Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bu evliliği kabul etti. 1948 senesinde evlendikten sonra Karachi'ye yerleşti. Lejna-i Mevla'da hizmet görevi başladı. Orada tahsilini dahi devam ettirdi. Ve daha sonra 1972 senesinde master yaptı Arapça konusunda 1. derece ile. 1975 senesinde bunun kocası Ahmetullah Fiz'in kocası Afrika'ya gitti. Afrika'ya da gitti. Karısı Liberia, Batı Afrika'da görev yaptı Lajna sadrı olarak.
Sonra savaştan sebebiyle geri geldiler Karachi'ye. Tehrik-i Cedid'in 5000 mücahitlerden birisiydi. 1991 senesinde naib sadır ve il sekreteri görevine seçildi. Merkezi Lajna tarafından 15 senelik hizmet üzerine 100 yıllık senetler verildi, diplomalar. Kendisine dahi o verildi. 1997 senesinde 2018 seneye kadar hizmette bulundu ve Karachi Lajna'da, Karachi büyük bir şehirdir. Turlarda bulundu, içtimaalarda bulundu ve toplantılar yaptı. Yönetim bakımından kuvvetlendirdi. Ve 48'den 2018 seneye kadar 70 seneye kadar hizmetleri vardır. 70 sene hizmet etmiştir. Ahmetun Nur adlı Sadr Lajna diyor ki çok 70 sene çok hizmet etti. Kalbi çok yumuşaktı. Gülümser yüzle görüşürdü. İyi bir şekilde nasihat ederdi. Zamanına göre iş yapardı. Eline aldığı zamanı hemen not ederdi ki unutulmasın. Sonra iş yapıldıktan sonra hemen söylerdi şubeye. Merkezden telefon ya mesaj gelirse çaba sarf ediyordu ki hemen ona şubeye söylesin ve beklemesin. Daima vefa ile kendi işini yaptı ve hilafete kamil bir şekilde örnek vardı, itaat örneği. Amtul Bari Nasır Hanım dahi kendisiyle iş yaptı. Dedi ki çok sevgili bir şekilde iş yaptırırdı. Hiç üstünlük tavrı yoktu. Karachi'de 50 kitap yayınlandı. Farsça Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kelamın vardır. Karachi Lajna kendi başkanlığı zamanında onu da neşrettiler. 50 kitap neşrettiler. Çok yumuşak mizaçlı birisiydi. Diyor ki Rahmetul Bari Hanım en büyük tavırı onun sabrı ve tahammülü vardı. Çok muameleyi iyi anlıyordu. Aile meselelerini halletmek konusunda çok güzel nasihat yapardı ve çaba sarf ederdi ki muameleler halledilsin. Bugünkü meselelerin cemaatleri bugünlerde aynıdır. Aile meseleleri çok çoğalmıştır. Allah-u Teala her ikisine akıl versin ve halletsinler meselelerini ve yöneticilere dahi akıl versin ki onlara nasihat etmek konusunda gerçek rol oynayanlar olsunlar. Bunun gelini diyor ki biz gelinleri kızlar gibi bizimle muamele yaptı. Biz kendi meselelerimizi kendisine arz ederdik. Aynı şekilde Genel Sekreter Hanım dahi Lajna'nın diyor ki büroda eşit bir şekilde bizimle muamele yapardı ve bize yol gösterirdi. Gelini diyor ki Kur'an-ı Kerim'i okutma konusunda torunlarına Kur'an okuttu. Din bilgisini verdi onlara. Fakirlere dahi güzel muamele yapardı. Öldükten sonra ailelerine dahi bakardı. Hizmetçilerinin ailelerine. Ve daima onların haklarını vermeye çalışırdı. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Derecelerini yükseltsin. Evladına dahi onun örneğine göre amel etmeyi nasip eylesin onlara. İkinci cenaze Adnan Londonbrook Belçika'nın Genel Sekreteri Harice idi. 29 Aralık günü vefat etti. İnnillâhi ve inna ilâhi râciûn. Onun babası Rızvan Londonbrook Belçika'nın ilk Belç Ahmedi'ydi. 60'larda biat etti. Adnan Bey babası yüzünden Ahmedi olmadı. Araştırdı ve dedi ki ben araştırmak istiyorum. Araştırdıktan sonra 1994 senesinde biat etti. Ve Ahmedi olduktan sonra Adnan Bey çok aktif oldu. Tebliğ konusunda çok ileri safhaya girdi. 1998 senesinde bir seferinde tebliğ meclisi oldu Belçika'da. Hazreti 4. Halife dedi ki benim için öyle bir tercüman vardır ki
Fransızcaya dahi çevirebilir ve Hollanda dilini de tercüme edebilir. Çok yardımcı idi o zaman bu konuda. Doktor İdris Bey Belçika'nın amiridir. Diyor ki kanser hastalığına yakalandıydı. Allah-u Teala'nın lütfuyla iyileşti. Daha sonra tekrar merkeze gelmeye başladı. Daima diyordu ki cemaat Allah-u Teala'nın lütfudur. Onun için ben iyileştim. Çünkü böyle bir hastalıktan sonra diğer hastalar vardı. Onlardan hepsi vefat etti. Başlangıçtan beri Belçika'nın yöneticilerin bir üyesiydi. 1916 senesinde ben ona National Sekreter Umur-i Harice görevini verdim ve çok iyi bir şekilde yaptı bu hizmeti. Cemaati tanıtma konusunda rolü çok büyüktü. Hastalığına rağmen hepsi yazıyor ki benimle birlikte devlet idarelerine giderdi ve Umur-i Harice bakımından orada görev yapardı. Hastaneye dahi giderdi. Son ana kadar Belçika'da tercüme takımının dahi yöneticiydi. Bazı kitapları tercüme yaptı. Çaba sarf ederek Hollanda diline press release'i dahi gözden geçirirdi. Matbaa verdiğimiz fikir. Sonra diyor ki benim değişik turlarım esnasında Adnan Bey diyordu ki bu hastalık benim için rahmet olmuştur. Çünkü bu arada ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını ve cemaat literatürünü okuma fırsatını buldum. Ve Allah-u Teala'nın varlığı konusunda benim imanım daha da kuvvetlenmiştir. Hastalık esnasında dahi Allah-u Teala'nın rızasına razı idi. Son günlerinde abisine telkin etti. Sen az dünyaya zaman ver ve cemaate daha fazla zaman ver. Bana dahi diyordu. Amir Bey diyor ki benim kardeşim Umur-i Harice konusunda faydalı olabilir. Ki ondan iş alın. Annesi diyor ki onun ailesinde Adnan Bey'in babası vasıtasıyla biz Ahmet olduk. 7 sene Irak'ta kaldı. Orada Kur'an okudu ve orada İslamiyet'i kabul etti. Hollanda'ya geldiği zaman bir imam Berşir ile görüştü ve onun tebliği neticesinde Ahmediye cemaatine girdi. Ve bir seferinde Belçika'da 4. halife ile görüştü. O dedi ki benim için dua edin. Allah-u Teala bana sabit tutsun beni. Adnan'ın annesi diyor ki babası dünya ile hiç rağbeti yoktu. Benim oğlum dahi babasının sana göre davranırdı. Namaza bağlı, cemaate hizmet eden, hilafete vefa gösteren, Cuma hutbesini her gün kendisi dinlerdi. Çocuklarına dahi dinletirdi. Cemaatin hizmeti için her zaman hazır olurdu. Çok iyi bir alakası vardı hilafet ile. Allah Teala'nın derecelerini yükseltsin ve merhamet eylesin kendisine ve cemaate ona benzer çalışanlar nasip eylesin. Bıraktığı ailesinde dul karısı dışında bir kız ve bir erkek vardır. Allah-u Teala onlara dahi dinden yana tutsun ve imanlarını kuvvetlendirsin ve babalarının örneğine göre amel etmeyi kendilerine nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر